kanang Saturday jud. Nagpapasalamat si Attorney Amilin Bautista kan Albay Provincial Library sa pigdonar ng mga libro ni Gobernador Edsel Grex Lagman. Sabi niya, bakuna bago sa inda ang pagdonar ni Gobernador Lagman in mga libro huli taon-taon na ining pigigibo kan opisyal. Bako sa nasa indang opisina kundi sa iba pa. Dakulang tabang ng gadaan mga dugang na pigdonar na libro kan opisyal, urug pang kadakol pang estudyante sa probinsya ang nagbibisita sa indang library. Before pa siya naging Vice Governor of the Province of Albay, nagkaigwa naman ng book donation program, kaibanan ang mga public libraries ng Albay and yung mga school libraries. So hindi naman po yun ang first time na mag-donate ni Governor. Total na 2,637 mga libro ang ipigdonar kan gobernador na may maniba-ibang klase. May libro para sa mathematics, science, English, asin iba pa. Minsan nga po, na uubusan kami ng space para sa inda. So naghahanap po kami ng mga ng tables, nagre-request kami ng additional tables and chairs. Lalo na po pag nasa exam period, dakulan po talagang nagraralaog. Kaya nauumpa ako na ang mga estudyante sa Albay, mas preferred pa rin po ninda ang libraries, bako lang Sigun sa tagapagtaram kan gobyerno probinsyal, ang book donation program kan gobernador, obhetong maibalik kan kultura nin pagbasa sa probinsya na dikit-dikit nang napapasipara huli kan bagong teknolohiya. So ito, umpisa lang po ito na magbibigay siya ng mga libro dahil ang advocacy niya is to encourage children, young children to read the culture of reading kasi sabi nga niya sa speech niya na dahil teacher yung mom niya, doon na-expose siya sa reading, the love for reading and Sakop kan programa anman iba-ibang libraries sa probinsya. lahat ng mga books nandito na donate nila ni Gov. And ito pala ang advocacy ni Gov. Yung magkakaroon tayo ng yung reading for children around the entire province of Albay. And Mientras tanto, plano man subuot kan gobernador na magkaigwanin mobile library na malibot sa maniba-ibang barangay sa bilog na Albay, urog na sa mga puwerang barangay. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda.